Malawi Today. Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Mlendo wanga mprogramu uyi madzulo ano ndi Dr. Daniel Due, amene ndi President wa Nationalist Patriotic Party NPP. Olemekezeka President mwatilemekeza kwambiri and welcome home. Ziko mwambiri ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti tapeza mwayi woti tibwere pa programu yanu yotchuka komanso mwayi waukulu komanso kuti tilankhule ndi mtundu wa Malawi. Iwowa Dr. Due ndi dokotala ndipo akhala nthawi yayitali ku America, afika sabata ino kuchokera ku America. Ndinu ndani Dr. Due? Ine ndi Malawi wapapata nditu. Okay. Kumudzi kwathu ndi kumangochi. Okay. Abambo anga nditu ndi Angoni. Ndakulira ku Lilongwe. Okay. Ndinapanga skulu yanga ku Bwaera Secondary School, ndinachoka kumeneko ndinapita ku Chancellor College. Ndinachoka kumeneko napita ku University of St. Andrews. Scholarship yanga ina yatetsedwa. Ndinali refugee mnthawi ya Dr. Hastings Kamuzubanda. Okay. Ndili Nyamata ndi matsutsa boma. Ndachoka penepo ndinapita ku University of Edinburgh. Kuchoka penepo ndinapita ku United States kumene ndinakapanga specialist training ku East State University, kenaka ndinapita ku Stanford University kumene nakapanga postdoctoral training. Ndine specialist wa ma specialty atatu. Kuphatikiza zina ndi zina ndingati 5. Padakali pano ndakhala ndikugwira ntchito ku United States ngati intensivist, doctor wa matenda akayakaya komanso amapapu. Doctor wa matenda akayakaya komanso amapapu. Ndithu ndi. Okay. Kutanthauza kwake ndikwakuti anthu akadwalitsitsa kwambiri kuti matenda ajafika poti munthu yatisiya amabwera kwa ine. Ine ntchito yanga imakhala kuti ndabwezeretsenso moyo. Okay. Ndithu. Muchingerezi timati intensive care. Okay. Koma ndimapanga mu intensive care musi muli ma specialty yangapo amenenso ndili ndi ukadaulo. Okay. Ngati neuro intensive care, medical intensive care, surgical intensive care, zonsezo ndili ndi upangiri. So kumene mwakhala zaka zingati ku America? Ku America ndakhala zaka 19. 19? Okay. Ngati dokotala? Ngati dokotala. Okay. Moti muchita practice mpaka lero? I'm a practicing physician. Panoba ndale ndikubwera ndakabwera. Atizandale tikamba. Komano before musadabwere ndiye kuti munali mchipatala chanu kapena mmagwira chaboma kapena mmagwira? I want to understand udokotala wake. Okay. Ndakhala ndine consultant physician. Okay. So ndi company yanga imene ndimachita consult mzipatala zina ndi zina. Okay. Ndi anthu angapo mwina amene ndimagwira nawo ntchito amene apita zipatala zina. Okay. Koma kweni ndine contract physician. Kupitirira yapo ndakhala ndimapanga telemedicine, ndimapereka ma services on internet. Kuti anthu akhala ndi matenda kufunsa amandifunsa ine. Koma kweni ndine consultant woti ndimachita consult for zipatala zosiyana-siyana. Ndine ma contract ndi zipatala ziwiri zikulu koma ndimayitanidwa zipatala zosiyana-siyana. Ziwiri zake ziti? Ndimagwira ntchito ku Women's Hospital ku Houston. Okay. Komanso ndimagwira ntchito ku Iowa, ku Mesa One Medical Center ndi system ya chipatala za Roma. Okay. Ndiye akuti kumene kwa sinu dokotala wa masewera zomvekazo makamba kuti dokotala wa mphamvu. Pa ntchito yanga pa chipatala ndine sing'anga womaliza. Ndine sing'anga wa sing'anga, doctor wa ma doctors. Doctor of doctors. Doctor wa ma doctors. Okay. Sakuzokhala kuti nda neuro intensivist kuyang'anira patient patient izokhala ngati kuti iwo ali ukadaulo omwe ndilibe koma zikavuta amabweranso kwa thandizani patient atisiya tipange bwanji. Kapena mwina akhoza kukhala patient wa trauma, ziwalo zambiri zaonongeka, asing'anga aja anoti munthu tikhoza kukonza koma inu mutithandize kuyang'anira patient. Okay. Koma mu general medicine amabwera anthu ngati
aba bangakadi akaresti amabwera kuchipatala cha mtima utasiya timabwera timauyambisanso ndi kumbwezeretsa munthu moyo ndithu so 19 years muli doctor ndili sing'anga okuti chicho cha sing'anga chabwino udali bwanji ulendo moyo wanga wonse ndakhala ndikufuna kukhala sing'anga and mugati sing'anga tunde udokota mugati sing'anga tunde mukhala wazitsamba ulisi wazitsamba sing'anga wa Chingerezi ndakhala ndikufuna kukhala doctor moyo wanga wonse and sinakhale kundi chidwi chilichonse ofuna kupanga ndale ndakhala ndikuchita support kukhala political activist nkhani zokhuzana ndi azimayi nkhani zokhuzana ndi ulumali ma issues osiyanasiyana amene amachitika mdziko mwathu muno ndakhala ndikutenga mbali koma mzimu wanga ndine doctor of medicine doctor of medicine ndimakonda kukhala doctor ndimakonda ma patient ndine mphunzitsi ndimakonda kuphunzitsa ma medical students ndimakonda kuphunzitsa anamwino ndimakonda kuphunzitsa ma specialist subspecialty osiyanasiyana kumbuyo kundithu timawina ma award mphunzitsi wapamwamba ndimawina ma award kuchokera kuma patients mawina ma award kuchokera ku zipatala kunena kuti mupereka ma services amphamvu ndithu ndiyeno tinamva kuti mufuna tidakuonenani pa television pompano chifukwa mudatichita hayala kuti tiulutse mutatenga I think mutatenga registration certificate dokotala wamphamvu choncho doctor of doctors ndiye mufuna kuzisiya zonse zija kubwera kumudzi kuno kudzayamba ndale mzimu wanga sukuona kuti ndabwera kudzayamba ndale ngati munthu woti ndili ndi ntchito imene ndimagwira ndili ndi njira yanga yopezera chuma ndili wokhutira kwa basi ndili ndi mabizinesi anga ku America ndili mabizinesi anga ku Malawi kuno ndili ni munthu wodziyimira pandekha koma chinthu simufuna kudzadya misonkho ya Malawi chinthu chimene funso lomwe limva ndipo kutakhala muli nzanu ndili nzanga ndipo kutakhala kotero ndikhoza kunena kuti ndikhoza kudzagwira ntchito ya president kunena kuti salary muzipereka kwa anthu aulumali anthu ovutika sindikubwerera kudzalemera ndili mkatundu wanga proceed ndithu chinthu chimene chandipangisa kuti ndibwere ku Malawi ndikukhala ndi nkhawa komanso chisoni kwambiri kuona mazunzo amene Malawi akukhala nawo ndaona dziko langa likulowa pansi lino lidali dziko lonyada anzathu a Zambia a Tanzania awonse a Rwanda ndanali pansi pa ife koma ndaona dziko likugumuka kwenikweni anthu umphawi kusowa chakudya kusowa mankhwala mzipatala ndikuona ana ku university akutenga ufa kupita nawo polytechnic ife timadya nsomba zokazinga nyama masufle munene mazira timadya ife chandimvetsa chisoni kunena kuti mavuto onsewa akukhala ngati kuti ife akuluakulu tibe nawo chidwi tili wosangalala kunena kuti tikuyendera magalimoto akuluakulu tikhala nyumba zabwino ana athu akupita masukulu abwino tikadwala tikumapita zipatala zakunja ikafika nthawi ya chisankho tipereka ka t-shirt apa kachitenja koma dziko sitikulabadira ndaona utsogoleri opanda chisoni kuchipatala tili ndi mawu timati empathy kumatha kukhala ndi nkhawa nthumazi kulowa msapato kuvala nsapato za nzanga nkunena kuti abanda yawo sinzanga koma zinthu sizikuyendera bwino ndikuona ndithu utsogoleri wosalabadira izi ndazoona muzaka 30s kukhala ngati kuti Amalawi sakuganiziridwa mchizungu timanena kuti they are a necessary tool to get to where politicians want to pano ndikukhala ndithu ndi pemphero la mphamvu
kunena kuti ndigwire ntchito ndi Malawi ambiri ma civil servants amene sakukhutira ndi zimene zikuchitika, majaji amene anena kuti yayi musagonje dziko liti limange, ma technicians Malawi amene anena dziko liti limange. Ndi ine ndadzipereka kunena kuti ndikhala munthu amene nditsogolere revolution imene ichitika ku Malawi. Revolution imeneyi ichitika ponena kuti tilimbana, timenya nkhondo yofuna kugonjetsa kulephera. Okay. Ndithu. So why forming your own party? Chifukwa ena akananena kuti mwina mungu kuno kuti ndizipandikale zina zambiri. Chifukwa chani munaganiza kuti mpaka muchitolembetsa chipani. Osango join na ndanzanu bwanji. Chabwino. Kumalawi kuno kuli zipani magulu osiyana. Pali ma briefcase parties. Anthu amalembetsa chipani kutenga certificate nduma zungulira ayi ndili ndi anthu apa ndili ndi anthu. Cholinga chona limwena udzalandira kaunduna. Pali anthu ambiri akuyang'anira mimba yawo kufuna kulowa ndale kupanga chipani, mwina ena kuteteza ma business awo, ena mwina kuthawa milandu. Ine chipani sinangolembesa certificate, ndili ndi anthu takhala zaka ziwiri tukupanga ma structures zikolosera Malawi. Okay, muli ma structures up. Kobas. Boma lili lonse ndili ndi committee athu, ndili ndi ma constituencies. Ndili ndi magulu osiyana anyamata ama business mavenda tili nawo, ingakhale magulu anyamata akabaza tili nawo, ama Rastafarians tili ndi nthambi ndithu, disability Malawi tili ndi nthambi, rural Malawi paliponse ndili nawo, ndili ndi chipani ndithu cha Tanz. Mwina kondi apo kuno ku Times matha kuona anthu athu akupanga msonkhano ku Palombe nkupezora kubweretsa anthu 2000 gulu la disability rock. Pano pati kunena pano kupangidwa misonkhano Malawi, chipani changa spontaneous, so kuti tupereka ndalama ayi kapena kutenga mabasi kupita kwa ndipanga misonkhano muliona kuti doctor manena alizoona ndi chipani chimene ndapangira chipani changa ndichonena kuti ndikufuna kunena kuti philosophy yanga, kaganizidwe kanga, nzeru zanga ndi masomphenya anga amveke paokha. Ndikulemekeza kunena kuti pali Amalawi amene ali ndi chipani amene amaganiza ngati ine, kapena kuti khoza kusemphana kuganiza koma cholinga chawo akufuna kuthandiza dziko la Malawi. Amalawi amenewa ndili wokonzeka kugwiriza kupanga nawo mgwirizano. Chimene sindingapange ndichonena kuti ndili ndi njala yofuna kukhala president, choncho nditenga satana nkupita nayo mbedi. Kutenga nditenga satana nkugona nayo mbedi mwanga sizingatheke. Kula satana ngati uli mbava ukuona kuti dziko likuonongeka, nkupezeka kunena kuti iwe chikukukomera sukuona vuto lina lilonse, musayeseke, musandimbire phone unena kuti tipange mgwirizano. Palibe letu chifukwa china chilichonse chopanga mgwirizano ndi munthu ngati mgwirizanoyo, ngati munthuyo alibe kukhudzidwa ndi kusauka, kuvutika, umphawi, mavuto amene dziko la Malawi likukhala nawo. So choncho nkhani yakulu ndi imeneyo. Koma mwina mundilole kunena kuti ndingoperekanso maganizo mmene ndikuyionera migwirizano. Okay. Mukumbukire mgwirizano wa Chilima ndi Achakwera, tonse alliance tilibe ndondomeko, legal framework yopanga mgwirizano. Constitution yathu sikunena chilichonse cha alliance, tinanena 50+1 koma mulibe chilichonse mu constitution yathu. Ndisinagwirizana ndi chipani china chilichonse, ndikufuna kuti pakhale legal framework, and framework ili chonchi. Round 1 tonse tavota, pa round 2 tinena kuti inu mwapeza mavoti awa, inu mwapeza mavoti awa, ine ndikufuna mundipatse undunawo, ine ndikufuna vice president, ine ndikufuna president. Chabwe zimene zija zikuyenera kuchitidwa ratify ndi zipani. Ndikuchita mu constitution mwawo. Zikachitidwa ratification imeneyo kunena kuti zipani zavomereza, imene exhibit 1 kuti tagwirizana, exhibit 2 tikuyenda kupanga draft kunena kuti zimetagwirizana zija ndi izi. Chimene ndikufuna ndichonena kuti tikalowa mboma
article 1 your business item number 1 ndikufuna kuti constitution amendment ndikubwera constitution amendment yonena kuti ngati tagwirizana zakuti zichitike ndikufuna the president to be restrained because in Malawi we have a very poor history of working together. I can go to Justin Malewezi, I can go to Joyce Banda, I can go to Chilima. Once you are in power, the vice president or the alliance does not exist. So pakufunika kunena kuti the president now akhale ndi ulemu kale kaje amakhala president wina chisankho eka nthawi ino ayi uli mboma ndi munthu wina chifukwa wakuthandiza munthu uyo ayena khandi ma rights mboma muja ndikuyena khandi ma rights also you cannot sort of negotiation, you are not delegated. Ngati munthu ali vice president is not delegated, commerce is not a delegated duty, not in an alliance system. Ndinabwera inifanyo ndi makhulupirira kuti mukamange nsomba kumangochi ndabwera inifanyo makhulupirira kunena kuti kwathu kumangoni uku tufuna kuti mukatipangire mafamu ndiye mubwere pene waja president ambe mangopanga zawo. There must be consequences to restrain the president. Second, these consequences are more constitutional amendments ndikufuna to even to attack the power of the speaker of the house, to restrain them as well, kunena kuti sangachite toil the business ya parliament ngati president sakusatira zinthu za mu alliance pakhale automatic parliamentary procedures triggered by the minority. Kunena kuti president simutsatira izi stage tipanga ichi so that president azikhala mantha kunena kuti president ukhoza kutha chifukwa chonena kuti sindikutsatira zinthu za chifukwa choti sindinawine ndekha sindinawine ndekha ataona na Chilima ndikufuna mega farm ndikufuna institutional reform, ndikufuna million jobs, chachitika njani? Zero, no consequences. That is disenfranchisement ya anthu amene anavotera Chilima. So chimene chofunika ndichonena kuti amene akulowa mu alliance ma policies awo achitidwe amalgamate in a final document and umene ukhale mgwirizano. So tikamana kuti panga mgwirizano ndifuna kuti aliyense adziwe kunena kuti where I stand, ndikulankhula ngati mtsogoleri ndifuna kuti dzikoli lipite kutali. Chifukwa kupanda kutero iyi nyimbo igule tapangayo wapitayo azichitika nthawi iliyonse. So kwa iwo amene akufuna our alliance ndikuwauza kuti musayina na mapepala round 1 isanachitike. Aliyense akudziwa unena kuti once a person wins, this is not legal document, you can't even go to court. So that's it's not binding. It's not binding at all. Koma tipange framework, legal framework. The first agreement ikayonena kuti agenda 1 of business is constitutional reform to recognize an alliance and to define kukonza kuti alliance itsipanga bwanji komanso kuona kuti zigwira ntchito model. So ndi chinthu choti ndachiganizira kwa nthawi itali. Ndi mutu mwangamo sikuti ndikungoganizira kunena kuti galimoto nyeti na masuti ndi anthu akuthamangira galimoto. Ndikufuna kuti dzikoli tikamalitsiya likhale dziko lonena kuti ma generations amene akubwera adzana kuti makolo athu anakonza chinthu champhamvu zikuchitika pano pazi ndizibwana ndipo sindili okonzeka kungoti kusaina mapepala kunena kuti adifa alliance ayi. Yeah, makes a lot of sense. Koma chipani chanu cha Nationalist Patriotic Party chayima pangodya ziti. Choyamba. Yes. Kulowa mboma. Food security is number 1. Number 2, economic reforms. Kusintha ma monetary policies. Nemuone kusintha simuona mabasi simuona malori ndili ndi anthu situona mabasi situona malori muona ndithu kuti akubwera anthu organic and local and ndikhoza kupita boma lililonse kaya kunsanje kaya kuneno kaya kuchikwawa kwina kuli konse ndi chipani. So this is not a briefcase party, ndi anthu mwatenga kuti have been working for 2 years kuti
in Malawi. I've got a full card. Pa telephone kuchokera kwa America? Of course. Pa telephone kuchokera kwa America? But this is the first time mwabwera. No, it is not. It is not. I've been in and out of the country. Oh, yeah. Mwakamubwera? I've been in and out of the country. Mwajinunu? Mwajinunu? Okay. Yeah. Why mwajinunu? Yeah. Ukafana kupagalwa jiwewe suonetsa ndodo. Ino ndajero. Ine fena ngoni. Angoni. Ngoni. Ukafana kupagalwa jiwewe. Yeah. Sudan suonetsa ndodo. Fama gulumaja. So bafunika kupanga zinthu mwandondomeko. Munaona nyumba inoyo kuti munachiona chiswe chikuyenda mu nyumba kuti chikugwetsa nyumba madzango zindikira nyumba yaja yako kumati chiswe tichaononga nyumba ndimenda gwirira ntchito. So all the structures are there. Boma lilonse komanso executive committee ndi chipani ndithu cho president. Chimene sindimafuna kupanga. Sindimafuna kupanga campaign ya mtala. Okay. Ayamwe mwani kuima pa imapadeza atube ima kulilongwe yaine ndithu inali yapansi yoyenda pansi timapita kumidzi tikulankhula ndi mafumu tikulankhula ndi anthu a mizikiti tikulankhula ndi anthu a chalichi tikulankhula ndi anthu a misika ndikulankhula ndi anthu a ulumali ndingokupasani chitsanzo kukasungu ndili ma MP5 awiri mmodzi ndiwoti samaona or visual impairment following our disability. Just chitsanzo, that's excitement ndipetachita kuti amene afuna uyimira. Okay, mashado amene. Mashado. Azmai, mashado onena kuti anaima anagwa pano pati kulandira zoti zosekesa zoti tiulule pa TV. Ena akaona kuti ifetu tinaluza ma primary kwakuti mutitenge. There's a lot of excitement about our party. Pali ndithu sindinaone excitement yotero sinapange kondali koma there's a lot of excitement kwa ine ndikunena kuti Malawi akufuna hope. Campaign yanga ndi ya hope. Koma tundali za ku Malawi zadziwe ndithu mumazidziwa siza ku America to izi siza chizungu izi kuno kuti ndi chola mulimba adube ndingokulongosolera chitsanzo chimodzi. Yes. Nditatera pa airport ndinachita haya nyumba ndinapita ku police ndachita haya a police kunalaza ndichite guard armed guard 11 o'clock in the middle of the night a police akuitanira kuti abwere kweli ya 30. I had to run nthawi mwe mtama ngotenga twanga kupita kufuna wakhabe. I know that nonsense. That is the nonsense I want to finish. Okay. Yes, ndikuika moyo wanga pachiswe. So I've written my will coming here. I've written my will. I'm coming here. Ndi mapeto. Ngati wina wanga organize kuti ndikuopa ai. Asindikuopa mtwena. Ajena police malipira. These were people we had paid. Tilindi GR, tilindi agreement koma munthu boma la thunthu. Full government. You have got a presidential candidate. Mugwamchotsera security pakati pa usiku. This is what is happening. You know what? I don't want to prosecute that. Okay. Your problem. Yeah. Koma, that is the nonsense I want to end. Ndikufuna dziko likhale dziko la solid. Ndale zathu ndi zazikulu kwambiri. Mavuto athu ndi akulu. Koma economy ili pansi ndi famphawi. This nonsense has no future. So I'm here because I really want to change things. So Yesu Kristo sana varauja corona wami sana kwa kulipa kumatuluka tukula makazi. That is a necessary price for salvation. That's a necessary price for peace. Dziko linolo tikena kuzoti uje ufulu suwa ulele atizozo ndikudziwa komanso ndikunena izizi kunena kuti ngati pali wina wake amene organize violence muyangana kwabone ngati pali wina wake akuganiza kuti violence kapena kuopseza ndi chinthu choti chawina chisankho aganize so kawiri. Malawi adzakhala pano mpaka kalekale Malawi tatopa tikufuna kuti dziko lilisinde ndi pakhala zatchula ngati pali wina amene akuganiza kuti akhoza kuwina masankho ndi violence aganize kawiri sizichitika Malawi akudziwa zomwe zikuchitika mdziko mwathu muno. Ndikupatsana papa nzeru za Solomon mwanayu uti ngawe pakati
ine ndikuti aitengani mwana jaja kuti mwanayo mpatse naja apatse nanena kuti tengani mwana awa amene akufuna kuwononga dziko la Malawi kubweretsa zipolowe kubweretsa violence kubweretsa intimidation amene wosi anthu oti akuyena kukhala atsogoleri a Malawi ena Malawi akudziwa andi zimene siziloledwa ine ndikhala pano ndi kuonetsetsa kuti chilichonse chofunika kuti chichitika abanda mudziwe mzimu wanga ndimagona mulungu ya patient kuti samwalira mpaka kumapeto ndimathakosa kugona 18 hours ngakhale ndili mwana ndili ku secondary school ndimagona 3 hours 4 hours sindigonja apapo chimene chikutivuta kwambiri ngati dziko ndi nkhani ya chakudya muli ndi maganizo otani pa food sufficient abanda food sufficiency self sufficiency taigawa magawo okwanira 4 or 5 choyamba tikufuna kunena kuti tilongosole dongosolo la mbewu zikuchitika ku Malawi kuno alimi kukwera kwa mtengo ya mbewu kugula kabagi kochonchi upilipili mabagi awiri atatu tufuna kunena kuti zimene zizi zithe ndipanga National Seed Board yomwe National Seed Board okay. yomwe cholinga chake ndikupanga mbewu kulima mbewu mu maquantities akuluakulu kulima mbewu zambiri okay. ku mbewu zosiyana-siyana ndi cholinga choti Amalawi tizitha kugula mbewu zicha pa mitengo yotsika ndikubweretsa contract farming pa mbewu okay. ndikufuna kupanga makampani osachepera pakati 1000 ndi 2000 musaope 3 hectares 4 hectares makampani zonse zomukaphatikiza bwino zikuzokhala mwina 30,000 hectares makampani oti landire magrant oti magrant iwo agule ma greenhouse agule ma fertilizer agule ma chemicals kuti mbewu seed ichuluke izigulisidwa ku National Seed Board alimi azigula pa mtengo wotsika pamene mbewu zili pano sitingathe kutani kutukula dziko chachiwiri fertilizer ndikufuna kunena kuti zachitika ndi AIPs ndi chitsanzo chakuipa mtima nkhanza ndi dziko sitingatenge fertilizer yonse ya dziko nkupeza kuti anthu osalandira fertilizer ayi ndikufuna kodi anthu sanalandire few the season before anthu sanalandire fertilizer kuti sunabwera fertilizer Malawi kapena mukudziwa umene unabwera fertilizer sunabwera Malawi madera aku Eastern Province ndi Balizina anthu analaperekanso ndalama zomwe fertilizer sanalandire tonse kudziwa no more ndikubweretsa ndikuthetsa AIP ndikubweretsa agriculture output program pa agriculture output program ndikunena kuti Amalawi ndi anthu anzeru ndi anthu olimbikira atapeza mwayi akhoza kugula okha fertilizer akhoza kugula okha mbewu imeneyo ndi phase yachiwiri phase yachitatu kuti munthu ulime munda upange kafamu ukolongosoka tipange ma cooperative ula sunapange ma cooperative wena khandi mbamba ndalama tukubweretsa mabanki community bank rural development banks ma cooperative banks onena kuti Amalawi zitokubwereka ndalama mfundo yomaliza pompa ndi nkhani ya marketing alimi kumudzi amaberedwa ndi mamiddlemen chimanga kugulisa 4,000 kwaja 5,000 kwaja bagi mjanuary chimanga mtengo wake mdisemba chikukwana 20,000 kwaja ndi masiku ano wati ngonena kuti tiyamba po 40,000 kumakamaliza pachani pa 80,000 pano afika mpaka 100 mpaka afika 100,000 ndetu kufuna kusintha policy yaine ikutere tikupanga commodities board kutanthauza kuti ADMAC ndikubwerezanso item 1 by dictate and presidential decree sewera kuvina parliament malamulo alipokwanira Malawi alipokwanira okay commodities market mbewu zonse zikulimidwa zokhudzana ndi magreni masoya zikagulisidwa kwa ADMAC 5% 10% less than world market prices or good prices alimi asaberedwe ADMAC ikagulisa mbewu kunja anthu ogulisa mbewu kwa ADMAC anthu ogula mbewu kuchokera kwa ADMAC apereka makwacha ndifuna madola ma forex ipite kuti ku treasury ndifuna bweresa mechanization sono
ndingokufusirani funso adube ndama zichokera kuti chaka ndi chaka tikumaononga pakati pa 15-20 million dollars ujeni constituency development fund ndalama zili kumapara state of ndalama zimene zibwere tipange ma PVH ang'ono kuti tikhoza kukhala ndi makina matractor zinthu zotezo. Private sector bwerani tiye ndijoine tikamabwereka ndalama kupereka ndalama kwa alimi adzitani azikagula ma services amatractor azikagula fertilizer wawo azikagula ma chemicals awo ma pesticides awo. Iyi ndi ndondomeko imene tikubwereza ndikhoza kulankhulapo mwina pang'ono tonse tikudziwa nkhani yosangalatsa basi ya ambuye Napoleon Zombe anamanga nyanja kudowa munthu mmodzi and boma ndikanike ndili president kuti ndiyambe kumanga water conservation projects kuti tizikhanditirira opitirira chaka chonse sizinateke ndeti kuyenera kuti mbali yomwe. So to answer my question, tikhoza kuthana nalo vuto lomati tilibe chakudya chokwanira ndipo palibire Malawi should be exporting tipatsa chisanzo abingo wantarika program yawo was not that extensive koma ndikupereka ulemu. He did a good job mtawi yake sina kandi food surplus the following mpaka nochita export kwathandiza kuzima ndipo nopa chingatikani chani kulusa mulungani khulukire ngati sikusokoneza tse kuchinju kuti 30 km chitapwi chamadzi samauma tikalime mpunga kokhako just chitapwi chimodzi chokhacho mwene ndikuzonjesa dziko lonse kulowa shire kumuchitina mvera kuchokera kuti bank project gwero kumaonesa tikuzonjesa dziko lonse. Tipite kuchokera kumangoji kupita ku ujeni kwa kachinda moto kuli chimalo tikoza kujetsa mpunga dziko lonse dziko la Malawi dziko lonse tichoke pamene kuti tipite kusalima dziko chikungokhala tichoke pasalima pita kodo chidziko chikungokhala tipite kumpoto malo kungokhala mafamu a press a corporation akungokhala mafamu akamuzena mbimbi akungokhala isukuti tilindi serious kwambiri tichite break pang'ono ziko mwapanda ziko ngati mwango tipeza kumene mukuone nayi ndi program ya Times Exclusive ndi Dr. Daniel Due amene angofika kumene kuchokera kwa America. Ndi dokotala wamkulu kumeneko nkhani zake ukamamva za mphamvu koma abwera kuno kuti adza yesere ndale akuyimirira chipani cha Nationalist Patriotic Party NPP. Tichite break pang'ono mukuonera kanema wa Times tili ngawo lachiwiri komanso lomaliza la program yathu madzulo ano ya Times Exclusive ndi Dr. Daniel Due. Kodi ndi Dube hayi ndino angoni okay pali bibe ne Dube sangoni mungo nama Dube chabu iyo ndatembo amoyo mfunda ndumodzi Dube chabu nena ndi Due chabu ino tsopano mwabwera kumudzi kuno kodi mwafika liti? Dzana mwafika padzana amalawi akukuza nokuti akukhala bwanji osati zimene akundiuza koma zimene ndaziona ndeke kodi mwaziona kale zimvesa chisoni katundu wadula muonera kuti mganizire munthu wakumudzi olo munthu wa ntawuni kumene zinthu sizotheka kunena kuti anthu akukwanirisa ndipo zikundivuta kumvetsa kunena kuti kodi anthu akukhala bwanji ngakhale kuti munthu oli mthumba mwake akumana ndi ndalama zochuluka ayi chuma chaonongeka komanso kuona kuti kuona ndithu kuti mabizinesi a anthu amene anali ndi mabizinesi ang'ono ndi mabizinesi atseka chifukwa choti kulibe forex anthu alibe ndalama ndikutha kuona ndithu nena kuti pachizungu timati the economy has collapsed. Economy ndithu yasweka ndi chimene ndachiona choyamba. Okay. So chipani chanu mutawina upresident pa September pano nkhani ya economy muti bwanji munene kuti funso lanu mukanafunsa kunena kuti mukalowa mboma kodi mulowa mganizo da Malawi asankha umphawi umene uli panopa kodi aduwe nza serious zinthu zi Malawi wanje amene anganeno afuna kunena zikuchitika zipiripiri
ndi Malawi wanji amene angakhale ndi thunthu la munthu nkunena kuti mimba tiye dazo kuti ung'anima ngalangali kunena kuti zimene zachitika zaka 30 ndikuzikonda koma sitibwerezenso zijazi iye akawena pano payayi titangobwerezanso akuzikhala ndi Malawi wanji boma likusintha tikulowa mboma soti kuti uduli kungozitukumula ndikudziwa kuti Malawi amene akumva kupweteka ndi majority. Koma 19 years kukhala ku America in fact 19 years yo sinde udokota lokhawo koma ndiye kuti makhala mwina mpaka 30 inde komano koma siza ku America atu iyayi tati anthu andale ambiri ati ayi ine ndimachokera ku Central Region ayi anthu anga kumeneko aochewa andipangira ayi ine ndimachokera ku West ayawo andivotera ayi ine ndimachokera kumwera alomwe andipangira ayi kumpoto kunde ayi timangoti ositi kuganiziranso zachitukuko ayi amenewa tingosankha ka vice president adipa bingu wa Mtalika anawina Central Region 70% 80% chifukwa chani sinchewa sanali chewa anamulako anawina chifukwa chani mapolisi Amalawi ndi anthu ochenjera kwa basi ngati pali munthu wina kwandale akuganiza kuti chaka chino nena kuti ayi ine ndimachokera ku East ndimachokera ku South ndimachokera munthu amene aganizenso kachiwiri sizichitika ndipo ulondono palibe kuvotera babujeni tribal lines boma likutulukali latiyanjanitsa munjala latiyanjanitsa mukudula kwa katundu latiyanjanitsa mu mphawi ndiye mukuyanjana kumeneko ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti titani tipita kutsogolo kusankha chipani chatsopano ndi ngokukuuzani chinthu chimodzi anthu mwakhala pagulu chonchi mmakangana mmadana pakati pano pabwera njoka mungapitirire kumenyana muzoti njoka ili maliyese chimuchita cha mmenya njoka nkupitirira kukangana kwanu njoka ichata choka mavuto amene tili nawo pano akuyenera kutha pavute bwanji Amalawi tikuyenera kugwirana manja tione zina tisinthe dziko ndikufuna kupereka uthenga umene ngatikupereka kwa anthu andale abale tatini tingoyang'ana kumbuyo kuti kodi taononga bwanji dzikoli tisachite kampeni ya matisheti tisachite kampeni ya zitenji tatiyeni tiunikire talakwitsa bwanji pamene mwandifunsafunsana la alliance pa yankho lake ndi pamenepo pali zipani zambiri zomwe tikulankhulana nazo zomwe zikufuna kusintha dziko tipanga mgwirizano woyamba ndi wa Malawi kuonena kuti tigwirizane tusunthe dzikoli azambia akuchita bwino amozambike awa nkhondo zingati akuchita bwino Rwanda genocide Tanzania anali kumbuyo kwathu akuchita bwino ndefa Malawi basi tingakhale onena kuti ayi ine ndavotera chati chedwetsa ndi chani papa maiko ena mukuti akuchita bwino ifeyo chati chedwetsa ndi chani Dr. Duwe chati chedwetsa ifeyo atsogoleri ndi amene tili vuto lalikulu tilibe chikondi ndi anthu athu tilibe chikondi ndi dziko koma kwambiri tukhanga tikulamulira dzikoli kuchokera m'mabuku sitikulamulira dzikoli ndi chikondi choganizira mtundu wathu kunena kuti tipita kuti ndi dziko likupita kuti tsono anzathu kukumabwera anthu Traore apanga ichi akamuza amapanga zimenezi amakonda dziko munthu wawa Magufuli president wankhanza wopanda democracy koma taonani amamanga dziko lake amakonda dziko lake wawa mukunena Kagame Kagame ndi dictator ineyo mene nimapanga manifesto yanga kuti muone criticism kudzudzula kumene nduna za Kagame zimapanga kudzudzula boma lawo kupanga mapolisi fo chokonda dziko kumalawi kuno mu democracy yathu palibe angapange tikufuna ukutsogoleri okonda dziko ukuchepa ndifuna chipani changa chikuti Nationalist Patriot Party ndifuna mzimu oti ndife dziko Malawi mzimu okonda dziko ndi umene umaso ukusowa mdziko mwathu muno komano panopa ndili ndi hope yaikulu
ndikamva vanthu komanso ndikamva ma civil servants ndikamva anthu aku judiciary kumene ndikamva anthu aku polisi ndiyosiyana kuti ayi kwakwana ndi chikhulupiriro chonse. Yeah, so on the economy zinthu zikhoza kusintha osati kuti zikhonza zidzasintha forex mudzaitenga kuti okay forex ndingopanga structure yamene chipani changa chikuganizira nkhani ya economics. Okay. Mukamapanga economics inu yambanda ndingongosani chitsanzo mukamayenda mwafoka mwatoka mmaipitandisa kabasa mmaipitandisa taxi mmakwera minibus. Monetary policy ya ku Malawi ndiyofoka. Magavana athu kuyambira 1979 chuma chikalowa pansi chimene amadziwa ndija devaluation ndikukumbukira mulungu andikhululukire minister Kandoda kunena pocha lidali yamphamvu chuma chimayenda bwino zoti devaluation imathandiza za chabechabe. Bingo ntalika ali ka video kawo kamane kuti devaluation simathandiza ayi tikuchepekeredwa ku monetary policy ndi boma langa chimene chizapange chinthu choyamba ndikubweretsa currency board arrangement pepani chizungu chachitali currency board arrangement. Okay. Yeah. Kwacha timangirira ndi ndalama ina yamphamvu ngati dollar kapena timangirira ndi euro kapena timangirira ndi yen kutanthauza kuti ikhala stable. So currency ikakhala stable ima mitengo ya zinthu izakhala stable, inflation idzatsika nthawi yomweyo. Chinthu chachiwiri tikubweretsa economic reforms. Panopa boma likasowa ndalama amachita print zimakhwefula mphamvu ya ndalama yathu. Tikaona budget sitimatsalira budget boma likutulukali ndikukhulupirira kuti akhandi 3 trillion deficit yapanga chani sitikudziwa. Tifuna strict budget balancing kuti balance budget. Ndikufuna kusintha treasury kuli yamati consolidated account chani account 1 account chidzeje chochera ndalama. Tikufuna kunena kuti kukhale treasury bank ngati mwa reserve bank ikuonetsa bwinobwino expanded bureaucracy yoti tikuona kuti ndalama zikuchokera kuti zipita mwakamba nkhani ya forex. Choyamba economy ya Malawi ngati ndowa yoti ili ndi zibowo. Mukhoza kumtumana mwali katenge madzi akungotani akutuluka thamanga madzi atayika ubweretsapo chilichonse ngapanga economy ya Malawi forex ndiyoboka. Ndikupanga ma reforms onena kuti ma banks currency ma banks ndalama zobera ndalama zomaba ndalama kumatulutsa ndalama iligale zenera kutha. Choyamba. Chachiwiri kupanga forex tapanga agriculture tili ndi mining ndalama zimenezi zikumapita kuti corruption. We need to put controls ya ndalama zamenezo. Mukumbukira mmene president aboma lapano pali mmene amalowa ananena ndithu ayi 80 million kumabedo chakati so 80 million atabo njirenda awanachita sue dziko la company ya ku America for 200 billion. Nde mudzifunsefunse kuti ngati akuti msonkho sunaperekedwe 200 billion maminozi amene anachuluka ndi anatuluka auchuluka bwanji. So tikuyenda kuti tiyambe kuyang'anira chuma chathu. Khobwe ku Malawi khobwe yekha machinga zomba ndi chiradzulu amapanga khobwe kwanina 150 million 200 million dollars. Kumene kuchira dzulu kuzomba ndi kumachinga kumene kuja wolopa chaka kumalowa 20 million dollars ndamba zopita kuti tikuyenda kukhala ndi ma controls. Dziko lathu sili kuyang'anira chuma chake ndi kuyamba kwa agricultural exports tikuchita expand agriculture kudzachoka forex. Lero ku Malawi kukanengo kuli ma Chinese akutola ma plastic aku Malawi ndikumapanga nsapato ndikumachita export kuti ku Mozambique. Tikuyenda kupanga industries ma industry tiyambe ma commodities oti tikupanga tokha ndikumachita export. Mupite mu Shoprite mupite mu mashopu akuluakulu 99% ya zinthu zikuchokera kunja ayi tiyambe kupanga ma products kuchita export. So pali kuyang'anira ndalama kuti sizikubedwa, kuyang'anira ndalama zomwe tikumatumiza kusintha ma policy kuti boma la Malawi koyambirira lipezeko lili ndi control ndi ndalama zathu.
zimene so mukuganiza kuti inuyo mukhoza kusintha the economy nzotheka kobasi ndizabweretsa currency border arrangement imene ndanenayi within 6 months kubwera currency border arrangement kwachedza chita stabilize my investments azabwera kumalawi koma ndikubweretsa comprehensive controls on the mining industry. Sikuti ndikumene ndikudalira koma mudalira kuti ndikudalira agriculture, ndikudalira ku mining, ndikudalira ku agroforestry, ndikudalira ku tourism, chonse ichi chikuyendetsera mwadzibwana mwanthabwala ya chitsanzo tourism. Munapita ku Botswana ndikhulupirira ngati simudapite ndi ku desert ukapeza kansinje kuti $900 million zimene amapanga ku tourism. Ife nyanja 5 ma national park mwakuti kupanga ndalama $50 million ndikhalikira ngazi zimafika. Ndikufuna kuti ndipange ma controls ndono ndalama zikuthawa bwanji kapena ndikabweresa ndalama bwanji. Tourism, agriculture takamba, mining mwaona azungu akulankhulana ndithu bwinobwino tizipanga profit 500 million pa ulo munthu mmodzi wa ku Malawi dziko lanu. Mu project yanga ya mu financial planning athu expansion ya agriculture 4-5 years ndikubweretsa fisheries, national fisheries Malawi, ma corporation, private sector tuenda kupanga 2 billion ukakhalatu kutali umadziona zophweka ngasizimene malembera ku America iyayi ndi malemba ndikuchita consultation ya ma policy a Malawi. Document yanga imene alemba ndi zonse ndinachita research kunja koma ndimapeza ma policy wa ali ku Capitol Hill zonse ndikunena ababazi ku Capitol Hill chaka chapitacho sindunena za fisheries chapi chaka chathu president boma lali pano nanena Lake Malawi can produce fish ananena 100 million ndikumvereza press corporation idali ndi fisheries yakanika kuyendetsa chinyanja chonsechi pano tufuna ma investor otatithandiza fisheries 100 ponds 1000 ponds zansomba policies zilipo Malawi 1000 ponds zansomba will bring us $200 million, $300 million. Ikuvuta ku Malawi ndi will power. Will power. Sikuti kupheka. Ntchito iliyonse palibe ntchito yopheka. Ntchito iliyonse ndi yovuta. Koma ngati dziko titakhala kunena kuti tayikira ndithu chikhulupiriro kuti tufuna kupanga. I get 10,000 men. Chitsanzo chabwino maponti ndinena lopheka. Ndatchula dzina ambuye Napoleon Zombe mundikhululukire dzina samafuna ndale. Abanga nyanja wokha kukumba ndine ndingakanika kupanga 1000 ponds ndina nyamata ndatsikana ambiri akusowa ntchito apa ndingakanika kukumba maponti. Why not? So in fisheries alone because kama kwacha in fisheries alone a 1000 pond infrastructure brings to Malawi between $200 and $300 million every year after break-even point at 2.5 years. And mu policy yaine ndikabwera choyamba ndachita identify ma zone amenity kuza kuyambira za fisheries zimezi zambi zapangidwa mwamphamvu ino mwana wa zaka 35 uyu uje ni ku Burkina Faso wakusintha dziko lake 2 years ndeife nzeru zonsezi ma PhD ma masters anthu anzeru amphamvu Malawi dziko lolimbikira tokonda tendera ngati tingakanika kukumba ma fish pond ndizipezeka kuti ndili yavi ku Morocco tizazipanga zimenezi. That's this one ndinena fundo imodzi and fundo ndiyomvetsa chisoni ndipo ndingakondwe anthu atabwera munthu wandale kapena economics kunena kuti anene kuti adokota apinde pamuganiza bwanji 4 hectares 5 hectares ya mitengo ya paini imadutsa $1 million raw timber. Chikangawa 42,000 hectares anaisiya kamuzu wina wakandipatsa account kundiuza kuti ndalama zimene zitinagulisa ndalama zinapita kuti the wealth of the nation has been fleeing. There is no control. Chinthu chichilibe mwini. There is no ownership. Ife akulu anthu andale anthu amu civil service we have no ownership of the country. 42,000 hectares Chikangawa alone
somebody must show 15 billion, 20 billion US dollars. And that's not the only forest. That's one industry. I want to talk about northern region. Coffee, his name is escaping me. Anafusa funso. Maiko ngati Ghana, akupanga Ethiopia, Colombia. Undikalo muchipatala mwanga nimeona Colombia coffee, Ethiopia coffee, Ghanaian coffee. Zijonje. Panzuzu hapa, pampota. Pali chonde chopangira coffee. Bwanji osapanga nzeru zaka muzu tikaphunzitse anthu tikachita support extension aids tikonze ma markets tikoza kutulutsa some hundreds of millions of dollars tilibe chidwi kapena tilibe kuthekera kapena tilibe chikondi ndi dzikoli. Mulungu akandipatsa dziko ili lizakhala busy. I will boil this economy. I will boil this economy. I will boil this economy. Mulungu kundipatsa dziko ili I will boil this economy. Anthu adzabwera tidzakatenga anthu kuchokera kunja kuti eni akafitu kukanika kuchuluka chizikuchulukidwa zochita. We have got so much wealth in this country that it's very difficult. So what is missing is the willpower. There is leadership. Okay. There is no willpower. Okay. Komanso ife anthu ne kumatenga katundu uno mwakasiya ku Dubai, kumakasiya ku Australia, we have no ownership. And that ya ku Dubai ndi Australia ndi itiso. There are offshore accounts. Okay. In this country, there are people who are dollar billionaires in Malawi, and they know, and I know who they are. When I get in government, I'll get them. I will get them. There's billionaires in dollars. There are not one, maybe 15 or 20. At least 30 Malawians have money in excess of 300, 400, 500 million dollars. No ownership. At least Tachita, and I'm not here to fight and I'm not here to fight private sector. Why you've got billions of dollars got in this country by whatever means. Tachita ni create ma bond. Show ownership ya dziko lanu kuti mukuli kuonda dziko. Tachita ni create ma bond. Muponye kuti anthu tithandizike dziko lithandizike. Get something. Convention yanu muchita liti? 4 weeks from now. 4 weeks from now? Yeah, tikatubanga. Yeah. Simulajedwe? Tajedwa in a sense of time, but in essence, the people who will hold the offices for that for the appropriate offices are already there. You must understand kuti ndale ndi technical things ndizinto zosiyana. Yeah. And when baso kwathu kuno zimakhala zimativutira. Okay. Ine ndikupanopa ndikupanga infrastructure ya ndale to deliver me into government. For me to deliver a number of portfolios, maybe to deliver a number of parliamentarians. Yes. Nthawi yatethera chilipo china chimene munena kuti koma ndimafuna ndiyankhulechi. Zambiri koma ndiyankhula ndifuna kunena kuti amalawi ndikudziwa kunena kuti taya chikhulupiriro. Ndikudziwa kunena kuti palibe trust ya anthu andale. Ine si munthu andale. Ndikufuna kupemphani kuti tiyike dziko patsogolo mukhale ndi chikhulupiriro. Pali amalawi amagulu osiyanasiyana amene sinakambe mu programu yanuyi achinyamata aulumali azimayi kumudzi komanso mmalokeshoni. Chonde musataye chikhulupiriro. Ndipatseni mpata onena kuti nditsogolere dzikoli. Koma musankhe ma member of parliament, ma council, anthu onena kuti ali ndi chidwi chofuna kutukula dzikoli. Ngati Mulungu ndi dziko litandipatsa mpata oyendetsa dzikoli, ndidzalamulira dzikoli mwamphamvu komanso mopanda zibwana. Sindidzasekerera corruption, sindidzasekerera zinthu zachibwana. Tatopa ndi umphawi. Mudziwe chimene mukufuna, chimene mukusankha. Chonde tipatseni mpata tidzalisintha dzikoli. Abanda. Dr. Daniel Dewey, quite interesting hearing you talk. Funso lomalizira kuti muli babanja, muli ndi wana, mwabwera nawo. Ndili ndi wana. Okay. Ndili ndi atsikana atatu. Okay.
ndi nyamata mmodzi. Okay. Nyamata ndi paulumali. Okay. Banja langa linasokonekera on mutual arrangement. Okay. Sitting together. Okay. Koma ndi good connection. Okay. Ndi family yanga. Okay. Kutakubanya chintu chophweka. Chowawo chimodzi mwa zinthu zomwe ndinganero ndinalephera moyo mwanga. Okay. Koma I'm a good family man. Okay. And anthu anga mwana wanga amene akubwera koma mapulani anga anasintha Okay. security arrangements ndi ndichikhulupiriro dakhala akubwera kuzandithandiza kuchita campaign it sometimes gets heavy economically. Muli ndi azungu amene akuthandizani? Tini ndi anthu ambiri amene akuonetsa goodwill. Okay. Anthu ambiri amene akutithandiza panopa. Okay. Yeah. Ndi up to now ngakhale kunena kuti sindiyamba kuulula manamba taononga ndalama zochuluka kwambiri kufika pamene tilipo. Okay. Yeah. Mmene zitsanzo muona tikapanga misonkhano yathu mudzi kuti anthu anachita invest. Okay. Yeah. Zamphamvu. Yeah. Koma Amalawi nsonga ndingapempe. Anzano tu amene ali ndi mabusiness Amalawi amene makampani amene afuna macontract kuboma akuchita to invest kuzipani zawo. Okay. Anthu amene akufuna matenda zili kumeneko. Anthu amene afuna mining akuchita invest. So pano Amalawi ngati tikufuna kusintha tichita invest chiyani? Tichita invest ndikapepa kaja kovotera kaja. Okay. That's the investment. Ngati tikufuna kusintha dzikoli chonde tisavotere munthu shora ali magalimoto ambiri, tisavotere munthu ali nchuma chambiri, tivotere kuchokera pansi pa mtima tikufuna kusintha. Ine ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti Mulungu atipatsa dzikoli. Ndikunena kuti atipatsa dzikoli chifukwa September ndifuna idzawine Malawi. Okay. Malawi idzasankhe munthu wa reform. Okay. Tikangotaya mwaiko dziko lathu liyoyoka kupitirira pamene lilipo. Ndikukayikenda kulikoteka kuti ngapitirire pamene tilipo. Koma ndi chikhulupiriro kuti Amalawi achita invest. Kaya munthu umakhala kwano family yanu, azinzanu, mafumu, tauzani anthu anu tisankhe kusintha kwenikweni. Nationalist Patriotic Party Dr. Daniel Dube ine ndizalamulira dziko. Ndikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera komanso kuti for considering Times Television to be your first media house to give an interview. Mwatilemekeza kwambiri. Yeah, inenso sindichiona kuti ndi chinthu chophweka. Amalawi ambiri mwatipatsa mwayi kuti tilankhule ndi dziko komanso mwatenga munthu woti mwina anthu samamudziwa. Choncho ndili ndi chikhulupiriro kuti Times ipitirira kukhala fair ndi kutipatsa mpata kuti tichite showcase zinthu zimene tikupanga. Tikufuneni zabwino zonse once again Dr. Daniel Dube. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Program iyi ndinali ndi Dr. Daniel Dube amene ndi dokotala wamphamvu ku dziko la America, Doctor of Doctors. Intensive care. Yes. Komanso ndi tsopano abwera kuno kumudzi kuti apikisane nawo pa masankho amene tinawo pa September 16 under the banner ya Nationalist Patriotic Party NPP. Ine Brian Banda maloma ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre amene amakonza maprogramuwa ndi bambo Wanda Msisha, ndipo tiwayamike chifukwa cha upangiri umene amatipatsa. Ine Brian Banda maloma ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre tikuyamikeni pokhala nafe and goodbye.